auto on müügis olnud nüüd kuskil 3 nädalat, on tulnud vahepeal mingeid siis pakkumisi, mingid 1000, 1500 ja nii edasi. Meie panime müüki selle peaaegu 4-ga, hetkel oleme lasknud alla 3,6 ja alla 3,5 ta kindlasti ei müüd, sellepärast et me just maksime ära 3 kuud rego ja paak on suht fullis. Aga täna on kirjutanud 2 venda, üks tuleb nüüd tunni pärast vaatama. Lõpuks olen esimene reaalselt, sest et meil oli suht kopsakas hind pandud, et tegelikult oli nii palju töid ära tehtud. Aga paberid on täidetud, siin on siis hunnik asju, mis on juba välja võetud ja seal on siis meie nüüd seller kopid ja purchase kopi. Ühesõnaga, see on peaaegu valmis minema ja me neid vigu nagu välja vaatlema ei hakka, sellepärast, et kui meie selle auto ossime, siis pärast seda, mis kõik välja tuli, ma olin nagu otsi peaskini, mõtlesin, issand jumal, miks oli vaja nagu niimoodi. Aga ma update'in teid hiljem, kui on juba rohkem informatsiooni. Nii, auto on siin siis müügiks valmis. Anette, me just müüsime auto maha 3,5-ga. Jumala haige. Noh, pekkis. Meil ei ole enam auto. Sütmast lahti. Shitbox! Never again. Never again. Reaalselt nagu... Fucking hell! Ma kohe jutustan teile seda storyt ka. Nii, gossip time nüüd. Oh my god, oh my god. Algul tulid siis ema ja poiss siis vaatama seda. Küsisid siuksed tavalisi küsimusi, mis tehtud on. Ema vist postitust ei olnud lugenud. Nüüd ütlesid, mehaanik tuleb koha peale vaatama. Issand jumal. Ja see ma ütlesin ka, et need küsisid, et taadki nagu kas saaks tšekke näha, kus on autot parandatud ja nii edasi. Ma ütlesin, et ma olen nagu mekaanik, et ma teen ise neid asju. Ja siis see mehaanik tuli ja siis ta oli siuke vanem härra, ütleks niimoodi. Tundus nagu joobes olevat ja täiega nagu mingi... Ta meiega väga ei rääkinud, ta oli siuke suht ülbe. Ja ma ei saanudki aru, kas ta ütles meile bitchid või mitte, sest ta ütles, et ta 3-ga maks või 3,2,5. Ja mis oli kõige nagu huvitavam tähelepanek see, et see kontrollimine oli täpselt nagu ülevaatusel oleks. Ja. Nagu Eestis, jah. Loksutasid autot igate pidi, käisid sõidul, on ju. Aga nagu see mehaanik mitte midagi tegelikult ei öelnud ja seal oli tegelikult vigu. Ja ma nüüd ei teagi, kas ta nüüd teadis, mis need vead seal olid või mitte. Igastas auto läks ära, autos ei müüdud 3,5-ga. Ise ostsime 2,8, aga tegelikult alla oleme pannud peaaegu 2 kilo vist. Peaaegu 2 kilo. Me olime näiteks ostnud rego juurde 3 kuud. 3 kuud rego just niimoodi, et auto läks ära. Kütust panime eile. Põhimõtteliselt täis paagi. Ja lihtsalt auto läks ära, lihtsalt tasuta põhimõtteliselt tegelikult. Kui on jumala kettas tegelikult, et ta tasuta regos. Ja kitust ka 3 eurot paagi. Aga me saime selle eest ikkagist. Ta on tagasi või? Unustasime nendele kaasa anda selle registrationi mingi lehe või mis iganes asja, aga nad tulid selle järgi, saime lahendatud. Aga kus meil see jutt pooleli jäi, ühesõnaga see mehaanik oli, et nagu tahad vaata nagu ringi ja et ära osta vaata põhimõtteliselt. Et ta vaatab mingi oksjonitest neid häid pakkumisi ja... Et selles suhtes ütles, et see tegelikult on nagu normaalne kaar, et saab nagu hakkama vaata, aga sellise hinna eest tema nagu ei ostaks vaata. Et kuna tal on peaaegu 300 000 nagu läbi sõita, et siis on nagu mõttetu. Aga anyway, müüdud see sai ja nüüd me hakkame uut autot otsima ja uue auto eeldatavaks summaks, ma ei tea, mis me teeme, 4 kilo või? Jooksev protsess. 4 kilo tundub päris hea või 4,5 midagi. Jooksev protsess, just nii. Jah, aga müüdud ta sai lõpus 3 nädalat läks aega, nii et see on nagu... Nüüd me ei saa, nüüd me saame uhkusega öelda, et meil ei ole shitboxi enam. Auto ostmine on literaali nagu nii stressful, sellepärast, et täna käisime 3 autot vaatamas, kõik olid Toyota Camryd ja küsin inimestelt, sõnumitel, kas autol on mingi probleeme, kõik ütlevad ei, et auto on korras, probleeme ei ole, blablabla, kõik siuksed asjad, ma ei teinud nende mitte ühegi proovisõitu, sellepärast, et kõik lekkisid. Ühel tahtis katus meile pähe kukkuda, sellepärast, et see oli liimiga kinnitatud, sest et päike sulatab seda katuse katet seal põhimõtteliselt. Ja ma olingi nagu mingi vaatasin kõik selle üle, vältis seda küsimust, et küsisin, millal on hooldus tehtud, ütles, et algusest vastandis, ma küsin uuesti, siis ütles 9 kuud tagasi, ma ütlesin okei. Vaatasin pidurid üle, pidurid olid ka nagu nad olid, siuke soos-soon, pidurite vahetus pole nagu nii hull, aga seal reaalselt oli nagu jälle need samad probleemid, mis olid Holdenil, et rocket cover käsketa ja pluss siis seal keskel lekkis veel midagi, seal allpool veits, aga ma sealt ei saanud aru, kus see leke tuli. Ja teised olid autopargis, mis me käisime vaatamas. Kõik, tüüpviga juba sain aru, kapoti ja mordid on kõikidel läbi, kõikidel oli hoidma seda, muidu ta kukub alla. Ütlesin, et näed, seal taga lekib. Ja siis ütles mulle, et
Rocket Cari kaskit on ära vahetatud sellel teisel autol, siis ma ütlesin, okei, aga miks seda puhtaks ei pestud, vaata. Ja siis mul ma ei tea, lihtsalt ei tehtud nagu. Ja minu jaoks pani nagu tärni põlema see, et tundus suhteliselt fresh nagu nii olevat. Võib-olla tõesti tehti seda tööd eile, aga kes see jätab puhastamata kõik selle õlilekke sealt tagant, see lihtsalt on nagu nii räme. Ja sinna see auto jäi, siis me vaatasime seda kolmandat, mis ei olnud plaanis, aga seda me ühesõnaga vaatasime, seal oli samamoodi okei, ta oli veits paremas konditsioonis, tal ei olnud nagu nii suurt leket, aga mul kuidagi oli ikkagi kahe vahel, et kuna need eelmised Toyota Camryd olid ikkagi suht sitad ja see oli natukene odavam, et mis vead sealt tegelikult välja võivad tulla. Ühesõnaga ma loobusin sellest mõttest ka ja mõtlesin, et hea küll, ei viitsi. Ma saan aru, okei, budget pole nagu nii kõrge ja ei saa nagu loota mingit tip-top autot, on ju. Aga nagu full lekkeid täis autosid väga ei taha osta, sest et ma ei viitsi jälle neid tööd teha, ma ütlen teile ausalt. Ja siis ongi nagu tomme lähme Mitsubishi Lancerit vaatama veel ühte Toyotat, et eks ole näha, kuidas nendega läheb. See nädal võiks auto leida, ma ei tea, kas me leiame või ei leia, et autot on ju vaja, et ma ei tea, mis saab. Nii, käisime just vaatamas ühte Toyotsi, põhimõtteliselt 4,5 juurest hakkavad juba need autod paremaks minema, aga seal oli 2 väikest leket ja üks tuli pihustist, teist ma ei saanud aru, kus see tuli. Pidurid tegid veits häält ja katus oli jälle kinni pandud nende mingite naeltega või mingit sükist asjadega. Küsisin targematelt nõu ja nemad ütlesid, et politsei võib selle eest Rego ära võtta, see vend ütles, tema poolt sellest kuulnudki. Aga Rego oli 6 kuud tegelikult, aga käigukast tõmbas kuidagi väga kaua nagu järgi, kui ma gaasi põhja panin ja nagu see panigi mulle selle küsimärgi, et ma ei tea, kas ma tahan ja ilmselt ka tänu sellele ma ikkagi lõpuks olin kaheldav, sest et käigukast oli kuidagi väga aeglane, kuigi okei, ta on 2-liitrine, aga nagu minu BEM on ka 2-liitrine ja nagu ta ei tõmba ka nii kaua järgi ennast, et ma ei tea, mis selle käigukastiga seal oli, aga kõik muu on selles suhtes okei, vaatame edasi järgmise auto mingi Mitsubishi või mis mul oli pakkumises ja loodetavasti ikkagi selle nädalaga leiab, sest et juba ei kannata otsida. 4. auto. Mul pole vist elu sees nii palju Austraalia dollareid olnud ja me lähme nüüd oma autot ostma, sest et me leidsime selle ja ma teen teile varsti siis video ka selle kohta, milline auto välja näeb, aga siin on $4700 ja seda on nagu väga palju, ma tunnen ennast nii rikkana, aga nüüd pole nii vaene, sest see kogu raha läheb ära lihtsalt. No tere, see on meie uus auto. Tegemist on siis Toyota Camryga 2001 aasta oma. Näeb väga ilus välja. Varemgi oli see Holden, nagu näha on ja. Mis need probleemid on? Üks on see, et vibrab soti peal kuskil, ehk siis peame üle tasakaalustama. Tagapidurid 4 milli, nii et need võiks ka ära vahetada. Pluss kapoti ja hordid võna ei tööta ühesõnaga, et kapott kukub alla. Need on need vead, mis ma leidsin. Sisu. Näeb imeline välja. Väga puhas. Oleme 3. omanikud sellel autol. See oli mingi vanema härra oma. Pluss, näitan teile luksust. See on reaalselt puutetundlik, okei, praegu see ei tööta, aga saab Bluetoothiga kuulata mussi ja raadiot ja kõike, mida eelmisel autol ei olnud, eelmisel oli ainult Bluetooth. Pluss sellel on service book, nii et see on omakorda väga ilus, väga hea. Siis tagumine osa samamoodi, väga puhas, nagu näha lagi alla ei kuku, nagu eelmistel autodel. Tasust aiti kaasa, näed, et panna aknale, mis iganes asi see on. Rehvid väga heas olukorras, kohe näha rehvilaiget pandud on ju, supsti, sest taga on selline asi, mis iganes see on mingi tulekate või mingi taoline asi, kahjuks ei ole toonitud aknad, aga võiks olla. Siit väga clean, et eelmisel oli ikkagi must ja puhtaks ei saanud, pluss varu ratas on ka, nii et kui teile jääme, siis on see ka. Uus mootor on sama, mis oli see Holdenil. Kohe näitan teile seda ühte pisikit leket ka, mis ma leidsin, aga mis ei ole väga oluline. Nii, teen kahviks seda hoidu. Aga anyway, mootoriruum suht puhas, et ainuke leke, mis ma siis leidsin, või minimaalne leke on siit Rocket Cari käsket jälle, aga seda ma võin teha küll, et see ei tundu väga hull olevat. Aga sõidab ludinal. Mingid probleeme hetkel rohkem ei leidnud, olen nende 4 ja ostsime 4,7-ga, müügis oli 5-ga
nii et väga hea saavutus, ma arvan. Mis su muljed on? Äge. Äge või? This is our baby. Welcome to the family. Welcome to... Küll me sulle nime ka välja mõtleme. Küll me leiame sulle nime. Aga enam ei ole Spitbox. Jah, ühesõnaga aega läks. Mingi, ma ei tea, mitut me vaatasime, 8, 7, midagi sihukest vaatasime. Ja Peaaegu 2 nädalat igatahes. peaaegu 2 nädalat jah. Ja meil oli üks tore Anette sõber, meie sõber, kes meid aitas meie sõidutada. surfiõpetaja ka veel. Aitas meil sõidutada, nii et nüüd saame olla tänulikud talle, et me selle moto ka saime. Et see ütleks nii, et väga hea diil oli. Jaa, super. Saame homme tööle minna vähemalt oma autoga. Hurraa!